Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Sơbep-bep ñu syariat Islam, ñu yơh jia syariat kông kơnŏp sempurna. Ñu yơh jia syariat kông săk sŏm. Gơl pel, gơl lơpĭ, gơl zaman. Sơbep-bep ñu syariat Islam hâo ham khă mơ̆ng gơl-gơl brŭ mơtơrat. Yakni brŭ kruh tơnă. Smŭm tia ngă brei mơtơrat tal gŭp eng, atâo ngă brei mơtơrat tal agang krai. Smŭm tia ngă brei kruh tơnă tal gŭp eng, atâo kruh tơnă tal agang krai. Yua syariat Islam ham khă. An Abi Sa'id Sa'ad bin Sinan Al-Khudri radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, "La darara wa la dirar." Hadithun hasan, rawahu Ibnu Majah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơt hâo bersabda lai, "La darara wa la dirar." Ti hâo harus ôh ngă brei gŭp eng ni mơtơrat. Ti hâo harus ôh ngă brei gŭp eng ni kruh tơnă. Ten ti hâo harus ôh ngă brei agang krai năn mơtơrat. Ten ti hâo harus ôh ngă brei agang krai năn kruh tơnă. Ni jia hơkĕ kông Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hâo ham khă mei ti ngŏ drei tơ̆ng pih kao, kông drei tơ̆ng pih kao đai jia umat kơt sallallahu alaihi wasallam. Ka ngă mơtơrat tal gŭp eng, yua ka djŭ kao. Djŭ pơkao, ñu jia ha sa pơka kông ngă brei mơtơrat tal gŭp eng. Yua năn yua syariat Islam ham khă. Hâo kăn mơtơrat năn đe tal gŭp eng yua kĕ ka djŭ kao ni. Mơtơrat tal agang kông tŏ čĕ drei, anư̆ čô drei, atâo sahabat drei. Yah lai yơh agang năn kĕt či gang kông djŭ kao. Yah lai yơh drei tơ̆ng sơmyang čĕ kĕt. Sơ̆ng lĕ drei sơmyang ni hâo kơsŭ ôh. Kơyua kĕ, kơyua ƀâo brŭ čơƀui kĕt. Kơyua ƀâo brŭ ao kĕt, ƀâo pơkao nơh. Yua năn ka djŭ kao ni hâo kăn mơtơrat đe tal gŭp eng ôh, ñu mơtơrat tal agang krai kĕ. Yua năn yua syariat Islam ham khă. Ka sep krơ̆ng nyin. Kơ či ha sa pơka kông haram ti dalam syariat Islam. Lŏ nao yua syariat Islam nă ham khă. Kơyua ñu pia brei mơtơrat tal gŭp eng, lŏ nao ñu pia brei mơtơrat tal sơngkum čiet kĕ. Yua năn yơh sơm syariat Islam pơharam sep krơ̆ng nyin, ten syariat Islam khă mơ̆ng sep krơ̆ng nyin. Kơyua kĕ, kơyua ñu čơ̆ng mơtơrat tal gŭp eng, ñu pia brei mơtơrat tal gŭp eng, ten ahli sang, ten sơngkum čiet tơ̆ng mul. Ni bơnjek pơhưn pơgai tơgai ƀôh lai syariat Islam, ñu yơh jing syariat kông kơnŏp sempurna, mơ̆ trao nao ti ngŏ agang Islam gel črung črôi, gel črung. Sehingga ka pia nao ti ngŏ สวัสดิภาพ agang kông păn ugama Islam. Čuê yơh ngă pơka kông mơtơrat tal gŭp eng, ten čuê yơh ngă pơgai mơtơrat năn, kruh tơnă năn, nao tal agang krai. Ơntŏ kĕ, ơntŏ pơgai sơngkôm čiet năn, tơtual hâu สันติภาพ, ơntŏ tơtual hâu, nă, ភាពរុងរឿង sŏk san. Abu Sa'id, Sa'ad bin Sinan Al-Khudri radhiyallahu anhu, kăt jia hagang sahabah, kông hâu riwayah, kông hâu riai ka lô, mơ̆ng hadith-hadith Nabi tơgai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kăt hâu riai ka hadith Nabi tơgai čơmnuôn 1170 hadith. Kăt wafat ti plai Al-Madinah, thŭn 74 Hijrah, ten gang tơ kăt tŏ ti maqbarah Al-Baqi', ti pel kông kăt wafat năn umur kăt 84 thŭn. Maka, ni yơh mơnơ̆ng mơ̆ng atơnai kông tia ti tơlam hadith Nabi tơgai Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni, hagap lĕ hadith ni, ñu čeka pahata kâo, pahata kăn tal tơgai tơ̆ng pih kâo. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.